Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa saat lagi. The number you are calling is not active or out of service area. Sabar. Se di mana ini, Eki? Di telepon-telepon seng aktif. Su 1 minggu se seng pulang-pulang. Se su baku bawa deng parampuang itu kapa? La katong tunggu ose di rumah, ose seng datang-datang. Katong di luar juga cari ose, ose seng ada. Se su di mana ini? Se bikin apa? Su bagemana di sana? Kira kapa katong seng pusing pikir ose, katong pikir ose dari kamareng-kamareng seng bale-bale. Ini. Se ada di mana lai ini? Sana. Kaya su paling bahagia ka? Bukannya malam itu katong su bahas? Bukannya malam itu su habis? Jang ganggu katong dua lai. Sabar. Kamong dari mana la? Oh, beta baru pulang antar Angel periksa. Periksa? Kandungan. Periksa kandungan, ya? Tong ka muka e. Jalan. Oh, tangan perempuan ini yang seng mau tanggung jawab. Cuma teman apa? Antua pacaran su 2 taong. Beta mama deng papa jua su kenal se. Dia jua yang ka beta rumah. Kamaring laeng, skarang laeng. Memang beta ambil se, ose hebat. Kenapa? Tadi dia bicara soal tanggung jawab, tanggung jawab apa? Beni, beta mo tanya se sadiki dang. Serius? Ose mo nikahi Angel? Penting par se? Bukan masalah pentingnya. Beta pikir, kenapa ose mau tanggung jawab dengan apa yang bukan ose perbuat itu loh? Barang itu ose pung ana? Kan bukan. Kenapa ose tiba-tiba berubah baik begini? Setau beta itu bukan ose loh. Kan beta bilang, sekalipun ana itu bukan beta pung darah daging, tapi perempuan itu, dia punya sifat kelemahlembutan, dia punya sifat sabar, yang begitu bisa tarima beta pung sifat egois ini. Dia saja. Oh, berarti kemarin-kemarin itu beta kurang sabar par se? Iya. Yang sampe mau ikut deng se susah-susah, jual bensin di pinggir jalan begitu, terima ose apa adanya, kurang? Jang bahas yang dolo-dolo. Intinya se datang di sini kan mo tanya beta tentang pernikahan beta itu. Ya, maksudnya begini, ya beta kan seng mungkin mau liat ose yang sesuatu yang bukan ose perbuat, ngapain ose yang tanggung jawab? Apa coba? Saki hati? Seng. Ya cuman beta rasa kaya seng adil. Giliran ose bae dengan ose pung selingkuhan. Di beta kemarin ose pung jahat saja, Beni. Sifat orang tu bisa berubah tergantung keadaan, tergantung sikon. Se yang rubah beta pung sifat. Yang tadinya bangsat, skarang beta jadi lemah lembut. Yang tadinya kasar, skarang beta jadi ramah. Tau kenapa? Karena beta jua perlu evaluasi beta pung diri. Ternyata Tuhan kirim orang yang salah. Ose, Tuhan kirim orang yang salah par beta. Yes. Hah? Salah? Menurutmu beta orang yang salah? Yes. Yang terima ose apa adanya, mau iko ose semua-semua itu salah? Semua itu terpaksa. Memang. Betul, memang betul, betul, betul. Salah. Beta juga salah. Salah memilih orang. Dan beta kira ose itu bae, Ternyata se paling jahat, Beni. Jadi ceritanya se su saki baru datang mo siram beta ni. Dihancurkan lagi baru se datang cari beta mo siram beta ni. Pelampiasannya seng ada baru se datang kasi pelampiasan di beta ni. Ini kaya macam beta ni korban tempat se pelampiasan marah bagitu. Katong dua su punya jalan hidup yang berbeda. Masing-masing setir dia pung hidup sandiri. Katong dua seng ada di satu rute lai. Beta boleh jujur, sekalipun katong dua seng di satu rute lai, hati basar ini masih akang simpang ose pung nama utuh. Yoma pung nama ni utuh. Tapi untuk hidup sama-sama kayaknya seng mungkin. Tau kanapa? Karna beta taku kecewa untuk kedua kali. Karna se tipikal perempuan yang cepat putus asa dan ambil keputusan yang salah. Seng pernah bertahan dalam cobaan. Beta tau yang masalah kemarin itu beta hilap, beta salah dan semua. Tapi se seng pernah kasi beta kesempatan kedua, kan? Ya, beta juga begitu karna ose. Coba kalo se seng biking. Se pung perasaan tu paling dinamis, cair e. Cepat berubah. Mari jo beta mo pi iko beta bini. Beta nikah nanti beta kasi se undangan e. Terserah. Beta harap se baganti yang paling cantik untuk datang di beta pung pernikahan. Siram, Alex. Coba bagian itu. Saya yang putar begini? Oh. Kanan, toh? Sip. Nah. Kaks e. Kaks. Beta dengar-dengar kaka ada mo nikah deng Angel ka? Ih, tapi sapa? Dia sapa? Riko di mana? Riko, Riko. Oh, Kaks ni harus alihkan pembicaraan lah, yo. Ada tanya serius lai, baru. Yang saya tahu itu sudah. Yang ngomong dua tahu itu sudah. Tapi begini, Kaks. Beta lia-lia itu, kayaknya Yoma masih ada rasa deng kaka kapa itu. Su mulai mengair beta di aer mata kaki lai kumbali. Kalo macam kaka perhatikan bae-bae to, jang kaka pake emosi. Kalo kaka lia dia bae-bae itu kayaknya dia nikah deng dia pung paitua itu cuman terpaksa kapa itu. Beta rasa akang begitu. Jang karna kaka emosi lalu kaka ambil tindakan. Ingat, penyesalan itu datang dari belakang. Kalo dari muka manusia seng ada dosa. Bandar, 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 bandar. Sini. Sini. Tapi nanti kaka pikir-pikir dulu. Awas. Gantung diri lai. Seng mungkin lah. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Tuhan e. Permisi. Se tiba-tiba datang, se dari mana ini? Dari tadi. Se mabo? Mabo. Ih, jang ose datang di beta kalo se mabo. Jang ose bicara deng beta. Karena beta tau ose laki seng datang, makanya beta datang di sini. Maksudnya? Beta seng ada beta laki, baru se mo datang di sini? Beta seng ada biking apa-apa ose, cuma beta minta par ose, beta ni mo kaweng. Beta mo kaweng. Sabar dulu, ih. Beta seng enak nanti orang tetangga-tetangga dia liat nanti bagimana. Dong seng dapa lia beta datang. Ih, barang kanapa? Ose datang sini par apa barang? Mau minta restu. Mau minta restu dari se. Beta minta restu dari se. Karna 1 minggu lai beta su jadi orang pung milik. Serius? Se mau nikah deng dia? 15 rius. Beta mo nikah. Se bisa batamang beta seng? Satu malam saja. Satu malam saja. Se batamang beta. Batamang beta. Kaya dolo pernah waktu katong dua kanal. Ketika beta bawa se di tampa biasa. Katong dua habiskan malam bersama sampe pagi. Beta ingin ulangi kisah itu sebelum beta jadi milik orang laeng. Hei, beta bicara deng se, bukan beta bicara deng loteng. Seng usah mata di loteng, beta ada di sini. Enak e. Su mo kaweng. Trus ose datang-datang di sini par minta restu di beta. Trus par tamang ose. Seharusnya ose bersyukur. Kenapa? Karna ketika ose kaweng, ose seng datang minta restu di beta. Tapi ketika beta mo kaweng, beta datang minta restu di se. Iya, tapi Dari sini sapa yang terlihat sopan? Itu sopan to? Sopan, sopan, tapi caramu, Beni. Justru cara beta yang paling sopan. Ya, terus buat apa temani kau sampe satu malam itu buat apa? Beta pengen mengulangi kisah yang pernah katong dua jalani pertama. Pertama kali baku kanal. Beta tunggu se sabantar. Bisa? Ya, beta seng tau. Oi. Bisa to? Seng tau. Bisa, beta yakin. Seng tau. Masih simpang rasa, kasiang. Seng tau. Jang ose ganggu beta dolo, beta kepala saki e. Se ada mabo to, jang datang di beta kalo se ada mabo. Beta seng mabo, beta serius. Se mabo. Beta serius! Beta tunggu se sabantar. Beta tunggu e. Di tampa biasa. Seng tau. Di tampa biasa, jam 8 malam lai se su ada di situ, oke? Ya, nona manis? Oke, dah. Satu belum selesai lagi, satu su ada lai. Cape. Ya Allah, memang beta butuh bapa par ana yang dalam poro ini. Tapi kalo boleh jujur, beta seng ada rasa par Beni. Beta masih sayang James. Tapi dia su ada parampuang. Beta salutnya di Beni. Dia sedia tanggung jawab, sedangkan dia su tau ana ini bukan dia pung darah daging. Ya Allah, apakah beta pung jalan hidup bagini skali ka? Se dari mana? Baru pulang mabo. Tinggal par minum sa tarus. Bukan se pung urusan. Minggu depan katong nikah. Hah? Secepat itu? Ose minta beta capat-capat to. Iyo, tapi seng secepat itu. Se datang minta nikah di beta, datang beta percepat, ose bukan macam orang panik. Pokoknya beta seng mau tau, minggu depan katong dua nikah. Su siap ka seng? Beta siap. Oke. Kita pulang. Sudah. Bajalang babae, su mabo. Eh, Andi. Eh, Beni. Se di mana ini? Se kos di mana? Beta kos di sini. Oh. Se kos di sini? Iya. Eh, beta tanya se dong. Bagaimana? Itu masih serius ka? Mau jalani hubungan serius deng Fitri? Beta serius to. Sandi beta bilang par se beta ni bangsat aja, tapi beta ose pung kalakuang. Ose lebe bangsat daripada beta lai. Bu, beta pung masalah pribadi jang se bawa-bawa e. Bu jang iko campur. Cukup tenang saja, beta yang jalani. Dia beta parampuang. Lagian jua bukan se pung milik to. Lebe bae kalo sampe dia luka, sampe dia patah, berarti ale urusan deng beta. Oke. Nanti katong lia saja e. Oke. Beta dengar dari teman-teman kata minggu depan su nikah deng Beni ka? Iyo. Kanapa? Ose sa seng mau tanggung jawab to? Sedangkan dia mau tanggung jawab beta. Dia tau ana ini bukan dia pung darah daging. Betul. Iya, betul. Minggu depan katong dua su kaweng. Sini cepat itu lah. Beta mo tunggu se sampe kapan? Dari awal kan katong dua pung rencana cuma maeng-maeng sa. La kenapa sampe ke jenjang pernikahan begini? Beta tanya se, perempuan yang di rumah makan itu siapa? Yang semalam yang katong baku dapa itu di jalan itu siapa? Makanya kalo su dapa barang-barang itu jang emosi dolo, kapala dingin sadiki bisa kanapa? Hah? Beta talinga seng tuli. Sedangkan parampuang bilang kamong dua su pacaran 2 tahun. Se sa jaga dia datang di dia pung rumah, dia jua orang tua su tau. Beta mo tunggu siapa? Itu dia alasan. Dia alasan. Itu cuma kas manis katong dua sa. Dengar bet bilang par ose, kamaring-kamaring itu bet balong ada pung pekerjaan, jadi bet masih pikir bet pung diri sandiri. Tapi skarang ini, yang ada dalam bet pung pikiran ini ada tiga diri yang beta harus pikirkan. Beta, ose, dan ana dalam kandungan itu. Jadi, apapun yang terjadi, beta seng kasi izin kamong dua Beni itu nikah. Lalu, ose pung parampuang yang kemarin itu se mo taru di mana? Beta bilang to, itu bukan sapa-sapa. Hah? Itu bukan sapa-sapa. Beta ini bukan tuli, beta jua bukan bodo. Se ini kaya semenjak deng Beni su kaya berubah ka? Ingatan e. Jang lupa katong dua pung rencana. Beta cuma bilang. Se dari mana? Beta dari teman di dalam situ. Jang se alasan, beta dari tadi putar akang keliling kompleks sini seng dapa lia se. Se dari se mantan to? Se dengar e, dari se awal kuliah sampe se sarjana, beta orang tua yang ongkos se. Jadi beta bilang skali, jang se macam-macam. Ingat itu, jang macam-macam. Mabo e. Ini kunci rumah akang di mana e? Sudahlah. Se belum basiap? Katanya mo pigi. Se bilang jam 8, ini su 8.30. Mo pi seng? Aduh. Oh, ya, mo pi seng? Pi mana? Mo pi, beta pulang ni. Pi mana? Tuhan ni. Katanya se mo bawa beta pigi di tempat yang katong pertama ketemu tu. Oh, iya. Beta lupa, beta lupa. Itu, beta mandi dulu, beta mandi. Tunggu e. Cepat. Iyo. Jangan lama-lama. Kenapa ose tiba-tiba bawa beta ke sini? Setau tampa ini nih tempat di mana katong pertama kali ketemu. Banyak kisah di sini. Maksudnya apa ose bawa beta ke sini? Tampa ini. Beta mo kasi kaluar kata saja akang sa sadar dada. Tampa ini awal katong dua baku dapa. Beta ingin akang jadi akhir dari katong dua pung kisah. Minggu depan beta su jadi orang laeng pung milik. Itu artinya kemungkinan tipis skali katong dua bisa baku dapa kumbali, atau hidup sama-sama kumbali. Trus, par apa ose datang par beta? Kalo ujung-ujungnya juga ose mo kas tinggal beta untuk selama-lamanya, ose deng dia. Maksudnya ose mo kasi harapan par beta? Beta cuma mo pinjam ose bahu sa. Izinkan beta tidor di akang sampe pagi di tampa ini. Lalu bagemana deng beta? Se tanya bagemana deng beta sementara ose su pung laki? Beta sa beta pung hidup beta seng tau. Skarang beta pung hidup beta seng tau. Seng tau. Tapi Jadi bukan kau seng dia sama-sama. Iya, memang beta sama-sama. Tapi beta juga bingung beta pung nasib ini bagaimana. Kenapa selalu beta dipertemukan dengan laki-laki seperti ini? Dan di saat ose mo bale par beta, beta mo bale deng ose, ose memilih parampuang itu. Tapi bukankah beta su berjuang par se? Ose berjuang par beta di saat beta su ada. Beta tau beta salah to. Beta tau beta salah. Beta mengemis di situ lebih jahat daripada pengemis lai. Ya, tapi ose harus mengerti beta. Di satu sisi juga beta seng tau mo bagimana. Beta taunya itu dia bae deng beta. Yang duluan siapa coba yang salah? Seng usah bahas yang su lalu. Beta bahas skarang. Beta minta datang, atau beta minta se datang di sini hanya par batamang beta sa. Batamang beta sampe pagi sa. Supaya kenangan ini, segala sesuatu yang terjadi di masa lalu itu beta kubur akang hari ini juga di sini. Beta pinjam se bahu. Boleh? Par beta tidor jua. Kaya macam pertama kali katong dua baku dapa. Setelah ini semuanya selesai. Jujur beta masih cinta se. Beta harus terima semuanya ini. Saat ose bae deng beta, ose pigi deng dia. Dan malam ini seakan-akan ose mo mengingatkan beta deng awal-awal katong ketemu. Trus beso ose pigi deng dia selama-lamanya, lalu beta? Nanti pagi yang akan jawab semua. Beta rasa lalah, beta tidor sadiki jua e. Yang su pernah terjadi. Jujur beta masih cinta se. Beni? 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 Aduh, Tuhan e. Se begini deng beta e. Beta su mengerti skarang. Se mo balas dendam deng beta to? Se balas dendam, Beni. Sempurna skali ose pung cara balas dendam. Sempurna. Sangat, sangat sempurna. Sampe hati se biking begini par beta ka? Ini yang se bilang nanti pagi yang jawab semua ini? Beta su taru harap katong dua bisa sama-sama. Ternyata katong dua beda jalan. Kalo nanti suatu saat se terluka, seng usah bale par mau cari beta. Karna dolo se pernah jadi yang nomor satu. Tapi sekarang se